Noj su lawm. Hnub no peb tuaj mus puag nram Thaj Thoov Thaj Vias na, peb mus saib muam thiab yawm yij thiab peb mus yuav txiv poom luj los muag no na. Ces hnub no tav su lawm peb tuaj txog qhov no peb noj su na, peb tuaj tom Xam Nyej tuaj txog nas hob nas cas xwb ces 12 moos na. Peb noj su tsis muaj dab tsi noj li na, peb tuaj mus saib lawv thiab tuaj mus ntes nyuj thiab. Peb tuaj pais yuav txiv qaum los muag na. Ua lub neej nyob toj siab ces peb yeej zoo li no xwb na kwv tij sawv daws. Peb tuaj tsheb Hyundai xwb na, peb tuaj txog qhov no ces peb los noj su na. Noj su peb ob peb leeg thiab na, peb los nyob ntawm lawv lub tsev no xwb. Peb yuav tau ib co ntsuag xyoob, ib co ntses, thiab cov nqaij thiab ib co ntsuag qaub na. Tag nrho pes tsawg yog? 50 phav lawm, khoom kim kim, dhau thaum corona los no ces khoom kim kim thiab na, taug kev ces noj tsis tau li lawm. Tsis kam mus nyob hauv lawv cov hab li, peb cia li tuaj nyob noj tom kev xwb na. Cov ntsuag qaub tes no na, ntxim ntxim qab thiab los peb sawv daws noj. Peb khwv khwv li no thiaj txaus noj, yog tsis khwv mus no ces yeej tsis txaus noj li na. Ntsuag xyoob qeeg, ntsuag xyoob qeeg cov no na. Ntsuag qeeg ntxim ntxim qab lawm. Tus no yog ntses na. Peb sawv daws noj mov, ib pliag peb mam li pais txuas ntxiv yom, los peb noj mov na. Noj su tas ces pais, yuav los nag thiab. Peb nce tsheb no peb tig sab no rov qab mus lawm sab Thaj Thoom Thaj Vias na. Peb tuaj txog ntawm nas hob nas cas no na. Puas sab? Sab no tig rov qab mus rau tom xeev lawm na. Hnub no huab cua tsis tshua zoo, muaj ntsis tsaus huab na tsoom kwv tij sawv daws. Pais, me tub me nyuam yaus quav ciaj, me nyuam yaus noob xais. Xab lam, los xab lam Vaj Xais. Pais. Muab qhov rooj ko kaw nyuaj los li thiab. Muaj tsis tas os.